طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، لا نبي ولا رسول بعده. أما بعد، إخواني الطلبة حفظكم الله جميعا. الحمد لله رب العالمين، نلتقي في هذا اللقاء. أظن هذا اللقاء تقريبا 15، فلم يتبقى لنا إلا لقاءات يسيرة. فإن شاء الله تعالى اليوم سنلخص المقررات المتبقية، وإن شاء الله تعالى نبدأ بباب جديد وهي باب الإجارة. باب الجديد وهي باب الإجارة. طيب، نبدأ مباشرة. النقطة الأولى هي مفهوم الإجارة. النقطة الأولى مفهوم الإجارة. ومفهوم الإجارة، معنى الإجارة لغة: العروض والثواب. العوض والثواب. العوض والثواب. كما قال الله تعالى: لو شئت لاتخذت عليه أجرا. لو شئت لاتخذت عليه أجرا. وأما في الاصطلاح، الإجارة هي عقد على منفعة مباحة معلومة. عقد على منفعة مباحة معلومة. فتقريبا هي مثل البيع والشراء، إلا أن البيع والشراء يكون في السلعة، وأما الإجارة تكون في المنفعة. ممكن أن نلخص هنا. نعم، الإجارة في اللغة، الإجارة لغة العوض والثواب. والثواب كما قال الله تعالى: لو شئت لاتخذت عليه أجرا. أما في الاصطلاح، عقد على منفعة مباحة معلومة. هنا تعريفه: عقد على منفعة مباحة معلومة. عقد على منفعة مباحة معلومة. هذا تعريف يا شباب: عقد على منفعة مباحة معلومة. المنفعة لابد أن تكون مباحة وكذلك معلومة. فيمكن لنا أن نلخص هنا أن الإجارة مثل البيع والشراء تماما. مثل البيع والشراء تماما، إلا أن البيع والشراء تكون في السلعة، وأما الإجارة تكون في المنفعة. وأما الإجارة تكون في المنفعة. أما الإجارة تكون في المنفعة. طيب. بل أدخل بعض أهل العلم أن الإجارة هي من ضمن البيع والشراء. بيع والشراء. أن الإجارة هي من ضمن البيع والشراء. طيب. نعم. فهذه النقطة الأولى، مفهوم الإجارة. طيب، مفهوم الإيجار.
طيب النقطة الثانية أن الإجارة ثابتة بالكتاب والسنة والإجماع. أن الإجارة ثابتة بالكتاب والسنة والإجماع. نعم. أما من الكتاب فقوله تعالى: قالت إحداهما يا أبت استأجره. قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين. إن خير من استأجرت القوي الأمين. نعم. أما من السنة فعن عائشة رضي الله تعالى عنها: استأجر رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر رجلا ليكون دليلا وهاديا عند الهجرة إلى المدينة. استأجر رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا هاديا، دليلا وهاديا عندما هاجر إلى المدينة. نعم، مفهوم يا شباب؟ وكذلك الإجماع كما نقل ابن قدامة في كتابه المغني. نعم، خلاص مفهوم؟ مفهوم يا شباب؟ طيب. طيب، عفوا انتظروا قليلا. طيب. نواصل. طيب، الآن نأتي إلى النقطة الثالثة وهي أركان الإجارة. أركان الإجارة ثلاثة كما أن أركان البيع ثلاثة. الركن الأول العاقدان وهو المؤجر والمستأجر. Muajir adalah orang yang menyewakan, mustajir orang yang menyewa. Ar-ruknu tsani al-ma'qudu alaihi wa huwa al-ujratu wal manfa'ah. Al-ujrah wal manfa'ah. الثالث الصيغة وهو الإيجاب والقبول. طيب، مفهوم شباب؟ أركان الإجارة ثلاثة: العاقدان وهو المؤجر والمستأجر. المؤجر والمستأجر. Kalau yang menyewakan, yang punya barang, yang menyewakan manfaat disebut dengan muajir. Amma alladhi yu'til mablagh wa yu'til fulus wa yusamma bil mustajir. Yang menyewa itu mustajir. Nah. Baik. النقطة الرابعة. وهي شروط صحة الإجارة. نعم، شروط صحة الإيجار. شروط صحة الإجارة: الأول من شروط صحة الإجارة، الرقم الأول معرفة المنفعة. معرفة المنفعة.
نعم. السؤال. نعم. كيف نعرف المنفعة؟ معرفة المنفعة. Jadi manfaat apa yang dia dapatkan? Itu harus diketahui. Nah, طيب السؤال كيف نعرف المنفعة؟ فرصة نعرف المنفعة بأمرين. صوت واضح يا شباب؟ صوت واضح؟ Jelas gak suaranya? Atau ada yang nggak jelas? Jelas, Ustaz. Jelas. Itu siapa yang ini? Matikan mikrofonnya siapa? Ivan. Ivan, matikan mikrofonnya Ivan. Nah, Ustaz. طيب. طيب أنا سأعطيكم بسبورة. طيب هكذا. شروط صحة الإجارة. شروط صحة الإجارة. الإجارة. الرقم الأول معرفة المنفعة. المنفعة. Jadi antum harus tahu manfaatnya itu apa. Barang yang antum sewa itu antum harus tahu manfaatnya yang akan antum gunakan itu apa. Baik. السؤال كيف نعرف المنفعة؟ نعرف المنفعة بالأمرين. الأول وهذا هو الأكثر ألا وهي بالعرف. نعم. فمثلا لو استأجرت دارا للسكنة، لو استأجرت دارا أو بيتا، فقلت أنك ستبقى وتسكن في هذا الدار أو في هذا البيت شهر كامل. استأجرت سنة كذا وكذا. فالمعروف أو بالعرف أن الاستئجار البيت أو استئجار الدار هو بالأصل لا يحتاج إلى البيان. أنك في العرف تنام فيه وتحمل معك الأغراض، وأحيانا قد تأتي مثلا ببعض الآئلة، وأحيانا قد تأتي بالضيوف وغير ذلك. فهذا حتى ولو لم تشترطه في العقد هذا معروف بالعرف. مفهوم ya sebab? Jadi manfaatnya itu bisa diketahui, dan ini kebanyakannya sesuatu yang disewa itu adalah yang ma'ruf bil uruf, yang udah diketahui secara uruf. Yang sudah diketahui secara uruf. Nah, makanya kalau ada yang menyelisihi uruf, seperti antum menyewa rumah, ya, sewa rumah. Setelah itu ternyata antum jadikan sebagai kafe. Sewa rumah jadikan sebagai kafe. Yang punya rumah bilang, antum kenapa nggak bilang mau dijadikan kafe tempat usaha? Anak kira antum cuman mau tinggal di situ. Maka secara hukum, ya, karena itu menyelisihi uruf, maka harusnya bilang terlebih dahulu. Karena menyelisih al-bait al-ma'ruf annahu lisukna tanamu fihi wa tad'a fihi aghrad وكذلك تحمل معك العائلة الزوجة والأبناء وأحيانا قد تأتي بالضيوف وأحيانا تأتي مثلا بالأقرباء. Ada sebagian keluarga yang mungkin nginep di situ. Nah, wa ghairi dzalika minal manfa'ah al-ma'rufah. Baik.
مفهوم يا إخوة؟ مفهوم؟ أحد عنده سؤال؟ طيب، الثاني معرفة المنفعة هي بالوصف. بالوصف. Jadi dengan antum mensifati bilwasfi. Nah, contoh المثال لو أردت أن تصنع مثلا لو أردت أن تصنع وتبني البيت ثم استأجرت العمال لبناء البيت لا بد عليك أن يعني تأتي بالأوصاف. لا بد عليك أن تأتي بالأوصاف كيف أردت أن تبني البيت. Jadi kalau antum sewa orang, sewa tukang ya, untuk membangun rumah, maka antum harus detailkan supaya nanti jangan sampai mereka salah membangunnya. Oke, saya menyewa antum untuk membangun rumah seperti ini, seperti ini, seperti ini. Didetailkan, ditausif. Nah, mafhum ya syabab? إذن الشرط الأول معرفة المنفعة، ومعرفة المنفعة تكون بالأمرين، الأول بالعرف والثاني بالوصف أو بالتوصيف. بالوصف أو بالتوصيف. نعم. أحد عنده سؤال عن النقطة الأولى؟ طيب، نأتي الآن إلى النقطة الثانية. النقطة الثانية، الشرط الثاني الرقم الثاني العلم بالأجرة في الجملة. العلم بالأجرة في الجملة. العلم بالأجرة في الجملة. نعم. فلذلك لا يجوز استئجار الأجير حتى تبين الأجرة وإلا يكون فيه الغرار. هذا الأصل. لكن هذا الأصل، ولكن فيه بعض الأشياء ما يكون الأجرة في الأخير karena tidak diketahui. Misalnya antum datang ke bengkel, antum bawa motor antum, belum tahu kerusakannya apa. Di awal mereka nggak bisa jelaskan berapa. Nah, tapi setelahnya baru nanti dijelaskan. Setelah di awal tidak diketahui berapa. Nah, baik. الثالث أن تكون المنفعة مباحة مطلقة. أن تكون المنفعة مباحة مطلقة. أن تكون المنفعة مباحة مطلقة. مثاله مطلقة معناه mutlaqah ini maknanya adalah ya tidak darurat atau tidak dalam keadaan yang tidak dalam keadaan normal. Jadi manfaatnya itu harus memang secara mutlak diperbolehkan, bukan yang diperbolehkan karena adanya darurat ya. Atau karena adanya keperluan yang mendesak. Contoh ya. Misalnya
Contoh, tidak manfaatnya mubahah. Contoh seperti menyewakan alat musik, ya mubahah. Ini bukan sesuatu yang mubah. Jadi syaratnya itu harus mubah. Nah, karena alat musik diharamkan, maka dia tidak termasuk ke dalam yang mubah, sehingga sewa menyewa di dalam hal tersebut maka tidak diperbolehkan. Baik, bagaimana contoh mubah tapi ghairu mutlaqah? Ada yang mubah tapi ghairu mutlaqah. Hunaka ma takunu mubahah lakinnaha ghairu mutlaqah. Sebagai contoh ya, anjing, al-kalb. Nah, li hirasati al-bustan atau li hirasati bahimatul an'am. Nah, li hirasati atau al-bustan, mungkin kebun antum atau pertanian antum, ya, atau misalnya lihirasati bahimatil an'am. Bahimatil an'am. Kama yakunu al-istisna fil hadis. Tapi tidak boleh antum sewakan. Kenapa? Karena manfaatnya ini tidak mubah secara mutlak. Dia hanya untuk dalam keadaan tertentu. Naam, wa hakadha. Baik. Contoh yang lain, misalnya ada yang menyewakan ya tempat khusus untuk memasak babi, tempat khusus ya untuk memasak babi guling atau untuk memasak babi misalnya, tempat khusus. Haram, tidak boleh. Ya. Karena babi itu tidak boleh dimakan. Haram hukumnya kecuali dalam keadaan darurat. Antum mau mati baru. Nah, jadi kalau ada orang yang menyediakan tempat untuk memasak babi, ya tidak boleh disewa. Tidak boleh. Sewa menyewa dalam bisnis tersebut. Tidak boleh. Nah, al-an rakam rabi'. Rakam rabi'. Rakam rabi'. أن تكون المنفعة مقدورا عليه. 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 نعم. كيف المثال المنفعة غير مقدور عليه؟ ذكر أهل العلم من مسائل أو من الأمثلة استئجار الديك لإقامة الصلاة. مثاله نعم. مثاله المنفعة التي لا يقدر naf'uhu. Antum tidak bisa memastikan apakah manfaat itu bisa diserahkan atau tidak. Ya. Misalnya istijar ad-dik liiqamatis shalah. Antum sewa ayam jantan untuk berkokok setiap subuh. Nggak bisa. Karena belum tentu dia berkokok. Ya. Nah, al-khamis.
الخامس من شروط الإجارة، من شروط صحة الإجارة أن تكون المنفعة نعم متقوما أو متقوما ومقصودا عرفا. أن تكون المنفعة أن تكون المنفعة mutaqawwaman, bisa diukur, wa maqsudan urfan. Jadi secara uruf ya dia memang untuk itu gitu. Jadi ada manfaat yang nggak bisa diukur, ya, ada manfaat yang tidak bisa diukur. Ya. Wa maqsudan urfan. Jadi manfaatnya itu memang ya harus yang dimaksudkan. Memang untuk itu digunakannya secara uruf. Sebagai contoh, misalnya orang ya, menyewa rental mobil. Orang menyewa rental mobil, mobilnya itu misalnya mobil Kijang. Misalnya Kijang, mobil Kijang apa? Avanza misalnya ya. Misalnya. Ternyata orang menyewa mobil Avanza itu untuk ngangkut pasir dan tanah, semen, alat bangunan, dan lain sebagainya. Ini manfaatnya ghairu maksud urfan. Orang kalau mau ngangkut itu, ya berarti pakainya mobilnya mobil pick up. Paham antum di sini? Wa hadha syarat mukhtalafun baina ahli ilmi, walakin asbatahu ulama'ul Hanabilah. اختلف فيه أهل العلم. أما جمهور العلماء لم يعتبروا لم يعتبر هذا الشرط، لأنهم قالوا خلاص الإجارة، بينما الإجارة خلاص يعني على حسب إرادة المستأجر. إن أراد أن يحمل تلك الأمتعة فتحملها تلك الأمتعة. ولكن علماء الحنابلة وهذا هو أقوى، علماء الحنابلة يقول لابد أن تكون المنفعة متقوما، bisa diukur nih manfaatnya nih biasa buat apa gitu loh. Wa maqsudan urfan, ya memang itu yang biasa diinginkan dengan uruf ya. Secara uruf itu adalah manfaat yang biasa digunakan dengan alat tersebut. Nah, mafhum? السادس وهذا كذلك اختلف فيه أهل العلم، ولكن نذكره أن تكون المنفعة للمستأجر أو وكيلا له. أن تكون المنفعة للمستأجر أو وكيلا له. نعم. طيب مفهوم يا شباب؟ السادس أن تكون المنفعة للمستأجر أو وكيلا له. للمستأجر أو وكيلا له. نعم. وهذا كذلك اختلف فيه أهل العلم. نعم. ولكن نعم سنبحث هذه النقطة السادسة في المسألة التي تكون في الأخير. Nah, nanti akan kita sampai kepada nuktah yang ke-6 ini, tapi yang jelas ini kurang lebih 6 syarat sahnya ijarah. Mafhum? خلاص؟ أحد عنده سؤال؟
Ada pertanyaan? Baik, ada pertanyaan? Baik. Ada pertanyaan sebab? Baik. النقطة الأولى، ثانية، رابعة، خامسة. الآن النقطة السادسة، أنواع الإجارة. أنواع الإجارة. الإجارة عند جمهور أهل العلم تنقسم إلى قسمين. القسم الأول الإجارة على منفعة العين. الإجارة على منفعة العين. وهناك بعض الأحكام المتعلقة بهذا النوع من أنواع الإجارة. الأول، لا بد أن تكون العين مما يصح بيعه. لا بد أن تكون العين مما يصح بيعه. ثانيا، هل يجوز أن يؤجر المسلم نفسه للذمي. Jadi إجارة منفعة العين ini ketika sesuatu itu kita sewakan, bahkan tenaga sekalipun. Ya. Jadi kalau kita bisa bagi seperti ini ya. Gini. Ijarah itu ada dua. Al-ijarah. Oh. Tadir. طيب. الإجارة تنقسم إلى قسمين. الإجارة تنقسم إلى قسمين. الأول الإجارة على منفعة العين أو إجارة العين. Jadi manfaatnya yang disewakan. Yang kedua ada ijarah ala manfaatin fi dhimmah. Ijarah ala manfa'ah fi dhimmah. Ala fi dhimmah. Jadi kalau kita bisa terjemahkan ke bahasa Indonesia untuk supaya kita bisa lebih paham ya penjelasannya. Jadi ijaratul ain ini, kalau kita berikan contoh ya, seorang misalnya kita ambil pekerja, maka dia menyewakan tenaganya. Misalnya seorang karyawan bekerja di sebuah sekolahan jam 7 sampai jam 7 pagi sampai jam 4 sore. Maka secara akad dia harus bekerja, harus hadir, harus ada dari jam 7 sampai jam 4 sore.
Jam 7 sampai jam 4 sore. Misalnya ini di kantor. Harus di kantor dari jam 7 sampai dengan jam 4 sore. 7 pagi sampai jam 4 sore. Dia nggak boleh kemana-mana tuh. Ya, dia nggak boleh kemana-mana. Nah, ada pun yang kedua, ijarah ala manfaatin bidzimmah. Ini adalah ya, sewa menyewa misalnya pekerja ya untuk menyelesaikan sesuatu. Selesaikan sesuatu. Misalnya untuk bangun rumah. Bangun rumah. Nah, peduli dia mau kerjanya itu dari jam berapa sampai jam berapa. Mau dia kerjanya dari jam 10 pagi sampai jam 10 malam. Mau dia kerjanya sepekan itu 2 kali, 3 kali. Yang penting dia bisa menyelesaikan ya rumahnya. Karena tenaganya disewa untuk membangun rumah ini. Nah, paham sampai sini perbedaan antara keduanya? Ada ijaratul ain, ada ijaratu manfa'ah fi dhimmah. Al-ijaratu 'ala al-manfa'ati fi dhimmah. Paham? Paham? Ada pertanyaan? Jadi kalau yang pertama itu betul-betul disewa. Kalau yang kedua itu yang penting selesai pekerjaan. Nah, fi soal, intakum soal? طيب. الآن ندخل بعض الأحكام المتعلقة بالإجارة أو بإجارة العين. الأول, ya. Ada pertanyaan nggak ini? Perbedaan antara ijaratul ain sama ijarah manfaah fi dhimmah. Intinya kalau ijaratul ain itu betul-betul barangnya atau orangnya ya, yang disewakan, dia nggak boleh kemana-mana, misalnya dari jam 7 sampai jam 4 sore. Tapi kalau ijarah ala manfaat fi dhimmah, yang penting manfaatnya selesai. Nggak peduli kerjanya berapa jam sehari, yang penting manfaatnya selesai. Nah, baik. Kemudian yang berikutnya, ya, min al-ahkam al-muta'alliqati بإجارة العين. الأول من الأحكام كما ذكرنا آنفا أن لابد أن تكون المنفعة مباحة ومما يصح فيه بيع. Contoh ya, yang sah untuk diperjualbelikan. Berarti ada yang tidak sah diperjualbelikan. Nah, contoh. Ya, contoh. Seperti membeli sesuatu yang diharamkan. Atau membeli yang sifatnya itu adalah data pribadi. Ini tidak boleh diperjualbelikan. Contoh. Seperti membeli KTP. Boleh apa tidak antum beli KTP orang? Nggak boleh. Maka juga tidak boleh sewa menyewa KTP. Seperti misalnya membeli ijazah. Boleh apa tidak? Nggak boleh. Karena itu sifatnya adalah pribadi. Ya. Jadi tidak boleh antum jual beli ijazah. Begitu pula berarti menyewakan ijazah juga nggak boleh. Jadi kaidahnya labudda an takuna al-ainu mimma yasihhu bai'uhu. Mimma yasihhu bai'uhu. Khalas? Baik. Jadi nggak boleh ya. Nah, pertanyaannya sekarang, bagaimana dengan jual beli skripsi? Nah, boleh apa tidak? Jual beli skripsi, boleh? Hah? Boleh apa tidak sebab?
La yajuz, Ustaz. La yajuz. Jawabannya. Nah, Dia jadi boleh termasuk nggak? pribadi satu. Ya, betul. Boleh Nah, pakai mepet. nah, jadi para ulama itu mentafsil di dalam masalah ini. Nah, ini dibahas oleh para ulama khususnya kontemporer ya. Jadi sesuatu yang berkaitan skripsi itu ya, dia ada yang kaitannya dengan murni pribadi, ada yang dia kaitannya sama yang tidak pribadi. Sebagai contoh ya, sebagai contoh. Ini anak pernah baca fatwa para ulama terkait dengan masalah ini. Wah, ada syekh jamil. Kalau seandainya yang berkaitan dengan isinya, makalahnya, ya, itu nggak boleh. Nggak boleh antum menyewa orang untuk nuliskan. Buah pikiran dia, antum akui sebagai buah pikiran itu. Lu anak kan bayar Ustaz, nyewa Ustaz, tetap nggak boleh. Lakin al-muta'alliqati misal seperti ya, idenya, tulisannya, semuanya punya antum. Tapi yang berkaitan dengan sampulnya atau misalnya ya nomor halamannya atau misalnya seperti merapikan ya pinggir-pinggirnya, ngasih halamannya, menghiasi halamannya itu masih boleh kalau antum sewa orang. Karena itu tidak berkaitan sama skripsinya. Dia hanya berkaitan dengan mungkin hiasannya atau berkaitan dengan lawazimnya. Walaysa muta'alliq bi ma yakunu fi hadha al-bahth. Baik, خلاص. Baik. An-nuqtah as-saniyah. Jadi masalah yang kedua terkait dengan ijaratu manfaatil ain atau ijaratul ain. Nah. طيب. السؤال الآن هل يجوز تأجير المرأة نفسها من غير إذن زوجها لعمل تتعلق بإجارة العين? Boleh nggak seorang wanita itu menyewakan tenaganya untuk bekerja sesuatu, ya, untuk mengerjakan sesuatu. Nah, tapi min ghairi idni zaujiha. Nah, مفهوم يا شباب؟ لا يجوز؟ نعم. تأكد؟ طيب. العلماء فصل هذا الأمر. الأول أطفئ ميكروفون. طيب، الأول فصل أهل العلم الحالة الأولى إذا أجرت المرأة نفسها بعد الزواج. إذا أجرت المرأة نفسها بعد الزواج بغير إذن زوجها فهذا لا يجوز ولا يصح العقد. والدليل على ذلك يقول أهل العلم حتى الصيام التي هي عبادة محضة فلا تجوز للمرأة إلا بإذن زوجها. الصيام، صيام السنة، هي عبادة لا تجوز لا تجوز للمرأة إلا بعد إذن زوجها. نعم. طيب، الحالة الثانية ما تكون جائزة. الحالة الأولى لا تجوز. الحالة الثانية إذا أجرت المرأة نفسها قبل الزواج وقد عقد عقدا إلى مدة معينة فإن بعد النكاح أو بعد عقد النكاح لا يملك الزوج فسخ الإجارة.
Syarat an la yakuna al-amal mukhalifun lisyar'i. Fahim? Jadi kalau seandainya akad ijarahnya itu terjadi setelah menikah dengan zaujnya dan zaujnya tidak mengizinkan, maka tidak sah akad ijarahnya. Tidak sah dia untuk misalnya menyewakan tenaganya, bekerja di mana, misalnya di kantor, di sekolah, misalnya kan. Dia sebagai guru misalnya. Nah, setelah dia menikah, dia kemudian bekerja, menyewakan tenaganya untuk mengajar tanpa izin suaminya. Ini nggak boleh. Baik. Lakin, idza aqada al-ijara qabla zawaj, sebelum dia menikah. Wa ba'da zawaj, ba'da aqd nikah, qala az-zawju la yajuzu laka. Ana lam u'ti laki idhnun li an ta'mala fil madrasah. فالأخذ موجود قبل الزواج فهذا لا يحق للزوج أن يبطل العقد. Tidak sah atau tidak bisa si suami untuk membatalkan akadnya. Tidak bisa. Nah, fahimtum? Ada tafsir. Nah, خلاص. طيب. الحكم التي يليها. Jadi yang setelahnya. Hal yajuzu ijaratul ariyah? Boleh nggak kalau kita itu menyewakan barang yang kita pinjam? Antum pinjam mobil, lalu antum rentalkan mobil teman antum, boleh atau tidak? Nggak boleh, Ustaz. Hah? Pinjam mobil terus kita sewain gitu, Ustaz. Iya betul, boleh apa tidak? Kan sering tuh, ada orang minjam sesuatu terus dia sewakan mobil atau apa gitu. Antum pinjam sama orang terus antum sewakan. Ya, nah, huna tafsil. Nggak boleh. Karena awalnya kan kita minjem, bukan untuk di نعم yang lain. صحيح. نعم صحيح. ولذلك فصل أهل العلم في هذه المسألة إذا كان بغير إذن المعير فلا يجوز فلا يصح لأنه نعم إجارة ما لا يملك. Dia menyewakan sesuatu yang bukan miliknya. Sebagaimana kita tidak boleh menjual barang yang bukan milik kita, kita juga tidak boleh menyewakan barang yang bukan milik kita. Karena akadnya kita meminjam. Lakin in adina al-mu'ir fayajuz. In adina al-mu'ir fajaiz. Jelas, mafhum? Kalau yang mu'ir atau orang yang meminjamkan itu membolehkan, maka hukumnya menjadi boleh. Baik, jelas? Misalnya ya. Ada orang mau nyewa, antum pinjam mobil sama teman antum. Terus ada orang yang mau nyewa. Antum bilang ke teman antum, ada orang yang mau nyewa mobil nih. Nanti keuntungannya kita bagi dua ya. Kita bagi dua. Terus kata Mu'ir, lah bas, ana juga nggak make juga mobilnya, mending kita jadikan sebagai ya untuk kali ini kita sewakan. Nah, itu udah boleh ya. Meskipun nanti antum dapatnya setengah-setengah kita, nggak apa-apa, boleh. Nah, baik. الثاني الأحكام المتعلقة بالإجارة على منفعة في الذمة. نعم، له شروط. الأول ضبط المنفعة بوصف حتى لا يختلف به العمل. Jadi kalau antum misalnya menyewa seseorang untuk pekerjaan tertentu, itu harus ya antum menyebutkan apa yang antum inginkan yang harus dikerjakan oleh orang tersebut. Nah, asani
La budda an yakuna al-ajiru adamiyan jaizut tasarruf. Jadi yang antum sewa itu adalah manusia, tenaganya manusia. Nah, yang antum sewa, kalau seandainya untuk mengerjakan pekerjaan tertentu, yang disewa itu manusianya. Baik. Ustaz, bagaimana kalau yang disewa itu adalah barang? Ya, tapi barang kan juga ada yang punya. Yang punya siapa? Ya manusia. Berarti antum akadnya dengan manusianya, si pemilik barangnya, bukan dengan si barangnya. Nah, baik. طيب هناك بعض الأحكام المتعلقة بالإجارة على منفعة في الذمة. الأول، هل يجوز النيابة في الأعمال الطاعة؟ هل يجوز النيابة في أعمال الطاعة؟ يجوز أو لا يجوز؟ نعم. طيب هناك تفصيل عند أهل العلم في هذه المسألة. هناك تفصيل عند أهل العلم في هذه المسألة. الأول، عمل يختص فاعله فيما يتعلق بالعبادة محضة. عمل يتعلق بالعبادة محضة كالصلاة والصيام. نعم، كالصلاة والصيام. هذا لا يجوز التوكيل فيه. Antum tidak boleh nyewa orang untuk sholat buat antum. Hari ini anak sibuk, ada meeting dari pagi sampai sore. Jadi sholat anak nyewa orang aja buat mewakili anak. Nggak boleh. Atau pada saat Ramadan, antum mewakilkan orang lain untuk berpuasa buat antum. Ya, ini juga tidak boleh. Atau puasa sunnah, antum mewakilkan orang lain untuk berpuasa buat antum. Antum bayar, antum sewa tenaga orangnya. Hadza la yajuz. Hadza la yajuz. Naam. Baik. Baik. وهذا بالإجماع كما نقله ابن قدامة في كتابه المغني. وهذا بالإجماع كما نقله ابن قدامة في كتابه المغني. نعم. الثاني طيب، عمل يأتي الدليل على جواز توكيله. عمل يأتي الدليل على جواز توكيله أو على جواز إعمال إنسان فيه. مثاله الحج أو العمرة، أو مثلا الذي يأتي يوميا الآذان. نعم. كذلك الإمامة. نعم. هذا إذا كان النية الأصل المال فلا يجوز. وأما إذا كان نية الأصل العبادة والإجارة ثانية فيجوز. Baik. Misalnya seperti orang yang disewa untuk azan. Kalau dia meniatkan lillahi ta'ala azannya, lalu kemudian gajinya itu yang nomor 2, ya bukan hanya karena itu saja, bukan karena gajinya, tapi memang dia ingin beribadah kepada Allah, ada jaiz. Ada jaizun.
Baik. خلاص؟ طيب انتهينا من أنواع الإجارة. طيب بعض الأحكام المتعلقة بالإجارة عموما. بعض الأحكام المتعلقة بالإجارة عموما. الأول الإجارة عقد لازم من الطرفين. Di ijarah itu adalah akad lazim. Akad lazim itu tidak boleh dibatalkan sepihak. Aqdun lazimun la yajuzu an yufsakh min tarafin wahid. Al-ijarah aqdun lazim. Jadi tidak boleh dibatalkan karena keinginan sepihak. Sepihak. Tidak boleh dibatalkan karena keinginan sepihak. Tidak boleh. Kecuali boleh dibatalkan kalau dua-duanya sudah sepakat. Ya. Kalau dua-duanya sudah sepakat. Tapi kalau satu sih, nah berbeda dia, nanti akan kita bahas ya. Mungkin pertemuan yang akan datang, ada namanya babu syarikah. Syarikah. Syarikah ini artinya adalah perusahaan kerjasama. Kerjasama. Misalnya seperti seorang yang memberikan modal kepada orang lain untuk bekerja, lalu kemudian nanti hasil dari pekerjaannya dibagi menjadi dua. Ini akadnya, aktun ghairu la. Jadi boleh kalau syarikah itu akadnya dibatalkan oleh salah satu pihak. Boleh. Karena dia akadnya di dalam syariat kita, akad ghairu lazim. Nah, ahad anda soal? Baik, ahad anda soal sebab ini anak kasih contoh ya. Contoh, antum menyewa sebuah warung, toko. A, ijarah, menyewa sebuah toko dengan harga 50 juta 1 tahun. Karena tempatnya strategis, tokonya besar. Lalu kemudian ternyata setelah berjalannya waktu, antum baru sadar bahwa ya si A ini baru sadar bahwa ternyata tempatnya sepi. Sepi. Nggak ada orang lewat. Antum menyewa 1 tahun, dapat 6 bulan, udah mau batalin sewa. Maka yang 6 bulan, antum minta, Pak, saya boleh nggak minta 25 juta? Kan 6 bulannya kami nggak di sini lagi. Kami mau membatalkan akad. Kalau si penyewanya bilang, silahkan dan tidak apa-apa, kami kembalikan 25 juta, fadzalika khair. Tapi kalau seandainya dia tidak mau mengembalikan, ya kalau seandainya dia tidak mau mengembalikan dan kata dia, kita sudah sepakat di awal. Ya, al-aqd waqa' bainana. في بداية العقد أنك تريد أن تستأجرها سنة واحدة فلا أقبل ولا أرضى بأن تفسخ في منتصف العام أو في منتصف السنة فيكون بذلك حتى ولو ترك هذا الدكان فلان هذا لو ترك هذا الدكان وبحث دكاكين آخر حتى يبيع ويبتاع فيه هذا la ya'udu ilaihi. Yang 25 juta setengah tahunnya lagi
tidak berhak untuk dia minta. Kenapa? Karena akadnya adalah akad lazim. Tidak berhak. Akad lazim itu keduanya harus menyepakati. Kalau seandainya mau dibatalkan, keduanya harus menyepakati. Baik. Khalas, hadin ada soal? Ada pertanyaan? Baik. سؤال الآن شباب. سؤال. إذا مات أحد المتعاقدين، هذه كذلك الأحكام المتعلقة بالإجارة. إذا مات أحد المتعاقدين أو كلاهما هل ينفسخ عقد الإجارة؟ الجواب لا ينفسخ عقد الإجارة. Kalau seandainya salah satu dari dua taraf atau dua orang yang saling sewa menyewakan barang itu meninggal dunia, ya, meninggal dunia, fala tanfasikhu al-aqd. Jadi itu tidak akan membuat akadnya batal. Nah, طيب خلاص يا شباب، أحد عنده سؤال؟ انتهينا من الإجارة. انتهينا من الإجارة. أحد عنده سؤال؟ طيب شباب، أخذنا الوكالة أم لم نأخذها؟ الوكالة أخذنا أخذنا أو زين. لما؟ أخذنا أستاذ. وكالة خلاص؟ خلاص خلاص. خلاص أستاذ. طيب وكالة خلاص. اللقطة أخذنا. وصية أخذنا. ها، وصية أخذنا. sama wasiat. لما يا أستاذ، لما. طيب الآن نأخذ الوصية، ثم بعد ذلك الغصب. الغصب لسه صح؟ لما. والهبة لما لسه. طيب وديعة خلاص. وديعة خلاص. وديعة لما. طيب بسم الله، نلخص هذه الأمور ونذكر بعض الأحكام المتعلقة بهذه الأمور. طيب الآن ندخل في الوصية. ندخل في الوصية. الوصية في اللغة، أطفئ ميكروفون شباب. الوصية في اللغة الوصل. الوصية في اللغة الوصل. وأما في الاصطلاح هبة الإنسان غيره. هبة الإنسان غيره هبة الإنسان غيره على أن يملك الموصى له هذا الشيء بعد موت الموصي. Hibatul insan ghairahu. Jadi seseorang memberikan sesuatu kepada orang lain, ya, yang kepemilikannya akan dimiliki oleh orang yang diberikan kepadanya ba'da mautil musi.
setelah orang yang memberikan wasiat itu meninggal dunia. Jadi tidak dimiliki, tidak berpindah kepemilikan pada saat masih hidup, tapi berpindah kepemilikan ketika sudah wafat. Ketika sudah wafat orang yang memberikan wasiat. Nah, mafhum? Baik. أما الدليل على مشروعيته أما الدليل على مشروعيته فقوله تعالى يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية إذا حضر أحدكم الموت لا عفوا حين الوصية اثنان يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوى عدل منكم وكذلك في آية أخرى إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين. نعم، هذا من الكتاب. وأما من السنة ففي صحيح البخاري وفي صحيح المسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم ما حق امرئ مسلم له شيء يوصي فيه يبيت ليلتين إلا ووصيته مكتوبة عنده ما حق امرئ مسلم. Jadi hendaklah seorang muslim, kata Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, yang dia memiliki satu wasiat, entah hutang atau apapun itu juga, yabitu lailataini, dia tidur 2 malam, illa wa wasiyatuhu maktubah indahu, kecuali wasiatnya itu ya ditulis, maktubah indahu. Nah, baik, هذا من الحديث. عفوا استأذنكم قليلا أعود بعد دقائق.
طيب نعود يا شباب. طيب الآن نأتي إلى الأحكام المتعلقة بالوصية. الأحكام المتعلقة بالوصية. الأول نعم، يجب على مسلم، هذه هي الأحكام المتعلقة بالوصية. بعد التعريف وبعد الدليل نذكر بعض الأحكام. الأول، يجب على مسلم أن يكتب الوصية ما إذا كانت عليه حقوق غيره. يجب على مسلم أن يكتب الوصية ما كانت عليه حقوق غيره. Jadi kalau ada hak orang lain yang belum ditunaikan, maka wajib bagi kita untuk menulis wasiat tentangnya. Ada wujuban. ثانيا، تستحب الوصية في شيء تصرف في وجوه الخير والإحسان. Jadi kalau wasiat yang berkaitan dengan kita punya hutang ke orang lain, ya, itu kita tulis wujuban. Walakin tustahabbu al-wasiyah tusrafu fi wujuhil khairi wal ihsan. Misalnya setelah kita meninggal dunia, misal sekian dari harta kita diwakafkan atau diinfakkan. Al-thalith, تجوز الوصية بالثلث أو الأقل. أكثر شيء ثلث أو الأقل. لا تنفذ أو لا تنفذ الوصية إذا كانت أكثر من ثلث المال. لا تنفذ الوصية إذا كانت أكثر من ثلث المال. إذا كان مثلا أكثر من ثلث كالنصف أو ثلثين مثلا لا يجوز، لا تنفذ، وتنفذ ثلث فقط. إذا هناك شخص أوصى بنصف ماله لأن تصدق وتنفق في سبيل الله، لا تنفذ إلا ثلث. لا تنفذ إلا ثلث. نعم. طيب الرابع، تجوز أكثر من الثلث. تجوز أكثر من الثلث بشرط واحد، إذا لم يكن له ورثة. إذا لم يكن له ورثة تجوز بأكثر من الثلث لكن بشرط واحد، لا يكون له ورثة. ده أهل ورثنا. خامسا، من الأحكام المتعلقة بالوصية، لا تصح الوصية لأحد الورثة. لا تصح الوصية لأحد الورثة. أما لأهل الورثة أو لأهل الإرث لها أو لهم نصيبهم من مال الإرث، ولكن أما من الوصية فلا. ثالثا، تحرم الوصية في المعصية. تحرم الوصية في المعصية. تحرم الوصية في المعصية. سابعا، لا تنفذ الوصية إلا بعد موت الموصي، لأن إذا كان الموصي على الحياة ولم يمت فيجوز له الرجوع عن الوصية. لا تنفذ الوصية إلا بعد موت الموصي إذا لم يكن ميتا أو لم يمت، وعلى قدر الحياة، على قيد الحياة، فيجوز للموصي الرجوع عن وصيته.
طيب ثامنا الحقوق الواجبة على الإنسان مقدمة على الوصية. لو مثلا إنسان مات وعليه دين فإنه يسدد دينه من ماله قبل أن توزع الوصية وقبل أن تنفذ الوصية. Jadi wasiat itu dia kalah dengan hak yang wajib ditunaikan bagi seorang yang sudah meninggal dunia. Misalnya dia berwasiat dengan sepertiga hartanya, tapi ternyata dia masih memiliki hutang yang kalau dibayarkan sepertiga hartanya itu nggak cukup, maka dibayarkan kepada hutangnya sebelum ditunaikan wasiatnya. Bagaimana kalau seandainya habis hartanya untuk membayar untuk membayar hutang? Tidak masalah. Tidak masalah. Bahkan itu pun juga kurang. Ya, nah. مفهوم؟ طيب أحد عنده سؤال عن الوصية قبل أن ننتقل إلى موضع أو إلى موضوع الذي بعدها؟ طيب الآن نأتي إلى ما يتعلق بالهبة. ما يتعلق بالهبة. الهبة في اللغة مفهومها أولا. الهبة في اللغة من حب من نومه أي استيقظ. وقيل أن معناه من هبوب الريح. Hubub itu artinya tiupan, rih angin. Nah, wa amma fil istilah التبرؤ من جائز التصرف في حياته. التبرؤ من جائز التصرف في حياته لغيره بمال معلوم أو نحوه بلا عوض ولا مقابلة. بلا عوض ولا مقابلة. التبرؤ من جائز التصرف في حياته لغيره بمال معلوم أو نحوه بلا عوض ولا مقابلة. بلا عوض ولا مقابلة. Jadi bedanya dengan wasiat tadi itu ditunaikan setelah meninggalnya. Kalau hibah ini ditunaikan pada saat hidupnya. Saat hidupnya. Nah. Hukmuhu mustahabun. Amma hukmuhu mustahab. ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم تهادوا تحابوا. تهادوا تحابوا. نعم. الآن نأتي إلى الأحكام المتعلقة بالهبة. الأحكام المتعلقة بالهبة. الأول ما يتعلق بشروط صحة الهبة. شروط صحة الهبة. الأول أن يكون الواهب مختارا غير مكره. Jadi orang yang menghibahkan hartanya itu dia tidak sah kalau seandainya dia terpaksa menghibahkan. لابد أن يكون مختارا. هذا الأول. الثاني أن يكون الموهوب مما يصح بيعه شرعا. فلا يجوز أن يهب شخص مما يحرم شرعا كالخمر والخنزير وغير ذلك من الأشياء المحرمة شرعا. الثالث
Ayakun al-wahibu jaizut tasarruf. Jadi kalau yang memberikan hibah, yang memberikan hadiah adalah anak kecil yang belum boleh tasarruf, ghairu jaizut tasarruf, fala tasihhul hibah, la tasih. Baik. Rabi'an, qabulul mauhub lahu. Jadi diterima sama orang yang mauhub, orang yang diberikan hibah. Ada nggak orang dikasih hibah nggak menerima? Ya, banyak. Meskipun ini jarang, tapi banyak orang yang nggak mau menerima hibah. Misalnya hibahnya adalah hibahnya adalah mobil. Syakhs wuhiba lahu sayyarah. لكن قال الواهب هذا أهديها لك لكن احتفظ بها. Antum jaga mobil ini. Tolong dijaga mobilnya. Nah, antum merasa tidak bisa menunaikan amanah itu, nggak bisa jaga karena ternyata rumah antum tidak punya tempat parkir. فقلت لا أقبل هذه الهدية. ممكن لا إشكال. Berarti tidak terjadi belum hibahnya. Sampai memang sudah orang tersebut menerimanya. Nah, السادس من شروط صحة الهبة أن تكون الهبة بغير عوض. أن تكون الهبة بغير عوض. Kalau ada iwad namanya jual beli. Meskipun lafaz akadnya adalah hibah. Tapi kalau sudah yang namanya ada iwadnya. Ka'an yaqula syakhs, wahabtu laka hadha syai', wahabtu laka hadhihi as-sayyara bisyarat an tahiba li fulus awil mablagh 100 مليون rupiah. Hadhihi al-bay' wa syara' wa in kana bil lughah aw bi lafdh al-hibah. لأن الأصل في المعاملة تنظر إلى المعاني ولا تنظر إلى المباني، لا تنظر إلى ألفاظ العقود وإنما تنظر إلى المعاني. طيب، الأخير من شروط صحة الهبة، السادس من شروط صحة الهبة أن تكون الهبة مؤبدة ولا تكون مؤقتة. أما إن كانت مؤقتة فهذه ما تسمى بالإعارة. أما هبة تعطى هبة ولا تكون مؤقتة وإنما تكون مؤبدة. طيب الآن نأتي إلى الحكم الثاني الأول قلنا شروط صحة الهبة، ثم نأتي إلى المسائل. المسألة الأولى، إذا قبض الموهوب له فهل للواهب الرجوع عن الهبة؟ Kalau orang sudah memberi lalu sudah diambil, pemberiannya tuh udah diambil, ya. Boleh nggak dia kembali lagi? Boleh nggak dia, aku nggak jadi ngasih? Boleh nggak? Hada ma tusamma birruju' 'anil hibah. 'Inda jumhur al-ulama hada al-fi'l muharram. لقول النبي صلى الله عليه وسلم العائد على هبته كالكلب يقيع ثم يعود في قيئه. Jadi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang yang kembali menarik, mengambil kembali hibahnya. Hada kal kalbi yaqi thumma ya'udu fi qai'ihi. Ini diumpamakan sebagaimana seekor anjing yang menjilat ludahnya. Udah anjing menjilat ludah pula. Nah, hada syai' thaqil 'ala an-nas bi an yusawwa bil kalb. Walidzalika jumhur ahli al-ilmi qala bi tahrimihi. جمهور أهل العلم قال بتحريمه. طيب،
مفهوم؟ ولكن ذهب الإمام الشافعي إلى أن ذلك يجوز مع الكراهة. يجوز لكنه مكروه. يجوز لكنه مكروه. هذا عند الإمام الشافعي. طيب. Kata Imam Syafi'i, boleh, tapi makruh. Kenapa? Karena pada hadis tersebut, kata Imam Syafi'i, lianna fil hadis, dzakara Nabi SAW al-kalb. Wa amma al-kalbu, fahada adi indahu an yaqi'a qai'atuhu. Jadi, kata Imam Syafi'i, yang disebut oleh Rasulullah SAW itu adalah anjing yang kembali menjilat lidahnya. Sedangkan anjing itu di dunia anjing peranjingan itu boleh untuk menjilat ludah. Jadi kalau di dunia manusia nggak boleh. Itu sesuatu menjijikkan. Tapi kata Imam Syafi'i kalau untuk anjing itu sesuatu yang biasa mereka lakukan. Sehingga ini menunjukkan bahwa itu boleh. Karena dari sudut pandang seekor anjing. Ya, paham? Ada qalahu al-Imam Syafi'i. Karena al-kalb adi an ya'uda في قيئه. نعم. ولكن والله تعالى أعلم الأفوت هو قول الجمهور، وهذا هو الظاهر أنه لا يجوز العود عن الهبة أو الهدية إلا في شيء واحد. هناك استثناء الذي اتفق عليه أهل العلم. يجوز للواهب أن يرجع عن هبته بالاتفاق إذا كان الواهب أبا للموهوب له. Ya, cuman satu-satunya keadaan yang para ulama bersepakat orang boleh untuk kembali dari hibahnya atau ya, mengambil kembali hibahnya, hada idza kana al-wahib aban lil mauhib. Itu kalau seandainya yang memberi atau yang memberikan hadiah itu adalah abah dari yang diberikan hadiah. Lianna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala anta wa maluka li abik. Karena Nabi SAW mengatakan engkau dan hartamu adalah milik ayahmu. Naam. Walidzalika kadzalik hunaka qaul Nabi sallallahu alaihi wasallam haitsu qala Nabi sallallahu alaihi wasallam la yahillu li muslim an yu'ti al-'atiyah thumma yarji'u fiha illa al-walid fima yu'ti waladahu. Illa al-walid fima yu'ti waladahu. Jadi Nabi SAW itu memberikan istifna, memberikan pengecualian, ya boleh kembali mengambil yang sudah diberikan kalau ya yang diberikan itu adalah anaknya sendiri. Nah, طيب الحكم أو المسألة التي تليها الأصل والأفضل أنه لا ترد الهدية والهبة كما أن النبي صلى الله عليه وسلم لا يرد الهدية. ولذلك جاء في أحاديث فيما رواه الإمام الترمذي أن النبي صلى الله عليه وسلم ثلاثة لا ترد. Ada 3 hal yang tidak boleh ditolak. Ya. Yang pertama adalah susu, yang kedua minyak wangi, yang ketiga adalah bantal. Imam Tirmidzi menjelaskan. Bayyana al-Imam Tirmidzi limadha hadhihi al-ashya' ats-tsalatsa la turad. Karena 3 perkara ini adalah perkara yang dianggap kecil sehingga kalau kita tolak itu akan tersinggung orang yang memberi. Ya, maka kita harus menjaga hati kaum muslimin. Nah, وهذا قال الإمام الترمذي وإن كان يعني جمهور العلماء على كراهته. Jadi kalau antum nggak suka minyak wanginya, antum misalnya nggak cocok sama minyak, boleh antum tolak. Nah. Baik, mafhum? Baik. طيب نأتي إلى الباب الذي بعده. نأتي إلى باب الوديعة. الوديعة في اللغة
Al-wadi'atu fil lughah at-tarku. Amma fil istilah ismu atau ismun lil mal, ismun lil mal allati ismun lil mal alladhi yuda yang diletakkan, yang ditaruh, itu nama untuk barang, benda atau harta yang diletakkan. Liman yahfaduhu bila iwadin. Ya. Liman yahfaduhu bila iwadin. Hadha ma tusamma bil wadi'ah. Ismun lil mal yuda liman yahfaduhu bila iwadin. Naam. Baik. الشباب اختباركم متى يا شباب؟ اختباركم Akhiri Syahrazad di tarikh tarikh kam? 30 Desember. 30, nah, Ustaz, 30. Selasa. Salasun, Ustaz, di tarikh Salasun. Yaumul Selasa. عفوا أنا سأكتب أولا. تعرف كم؟ 30؟ Naam, Ustaz, Salasun. يوم الثلاثاء؟ Naam, Ustaz, Yaumul Selasa. يوم الثلاثاء. الساعة كم شباب؟ Jam 10. الساعة؟ Sa Asyarah, Ustaz. طيب. تغيير. طيب الساعة 10. طيب نواصل قليلا. الوديعة. طيب حكم الوديعة. حكم الوديعة فحكمه جائزة. Jaizah. Boleh antum kalau nitip barang, bal hiya min qibali al-muda' lahu wa liman yahfadhuhu hada lahu ajrun li'annahu min bab at-ta'awun 'ala al-birri wat-taqwa li'annahu min bab at-ta'awun. طيب نأتي إلى الدليل. دليل لجواز الوديعة وفي سورة النساء الآية 85 قال الله تعالى إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. هنا من ضمن الأمانات هي الوديعة. طيب الأحكام المتعلقة بالوديعة. الأول ما حكم قبول الوديعة. Apa hukumnya antum menerima wadi'ah? Apa hukumnya? هناك تفصيل بين أهل العلم في حكم قبول الوديعة. الأول إذا كان الشخص مضطرا إلى إيداعها لك وأنت قادر على قبول هذه الوديعة
Ada orang yang kepepet, terpaksa, sangat mendesak sekali untuk menitipkan barang ini kepada antum sementara antum mampu, fayajibu qabulul wadiyah. هذا الأول. إذا كان الشخص مضطرا في إيدائها إليك وأنت قادر عليها فيجب عليك قبول الوديعة. ثانيا، إذا كان الشخص وضع الوديعة لك من غير الاضطرار وتعلم أنك قادر وأنك أمين فإنه يستحب لك قبولها. الفرق فقط في الاضطرار. ثالثا، إذا عرفت أنك غير أمين، عرفت أنك غير أمانة، عند يعني جربت لا تستطيع أن تؤدي الأمانة، نعم، فيكره قبول ذلك. Baik. Jadi antum beberapa kali nyoba susah untuk menunaikan amanah. Tapi orangnya mau minta titipin ke antum. Itu yukrah lak. Wal akhir, idza arafta wa tayaqqanta annaka satakhunu al-amanah fayahrumu 'alayka qabul al-wadi'ah. طيب. الحكم أو المسألة التالية: كيف يكون فسخ الوديعة؟ يكون فسخ الوديعة بثلاثة أمور أو بإحدى هذه الثلاثة. الأول، موت أحد المتعاقدين. ثانيا، جنون أحد المتعاقدين. ثالثا، أخذ الوديعة. نعم. المسألة التالية: كيف تحفظ الوديعة؟ تحفظ الوديعة ولا تخلو من حالتين. الأول، عدم تعيين المودع فيلزم حفظها حسب العرف المعروف. Jadi orang yang menitipkan itu tidak meminta untuk disimpan dimanapun. Tidak ada tempat khusus yang dia minta untuk disimpan dimanapun. Itu antum simpan hasabal uruf. Misalnya, dia nggak minta untuk disimpan di mana, enggak. Tapi hasabal uruf, antum simpan sebaik-baiknya, karena itu adalah amanah. Yang kedua adalah, idza ayyanahu. Kalau orang yang menitipkan itu, ya mentakyin, dia minta tolong kepada antum, tolong misalnya simpankan makanan ini di kulkas, misalnya. Nah, fa tuhfadhu inda hadzal makan. Nah, هذه تقريبا فيما يتعلق بالوديعة. نعم. نواصل إن شاء الله في الأسبوع القادم. فسأحضر أولا عبد الله نايف، سيف النور، هود. عبد الله نايف، سيف النور موجود؟ غير موجود. هود حاضر. محمد سلطان حاضر أستاذ. عبد الرحمن عزام. عبد الرحمن آدم hadir Ustaz. فهري نور واحد. حاضر يا أستاذ. محمد آدم. حاضر يا أستاذ. أحمد نور رحمن. Hadir Ustaz. فكري حقيقي. حاضر.
Israbi Amru. Israbi Amru. Rizky Nur Fadli. Hadir Ustaz. Muhammad Fadlan Fauzan. Hadir Ustaz. Muhammad Fauzan. Fauzan hadir Ustaz. Muhammad Ihsan. Hadir Ustaz. Indi Rafiqi. Hadir ya Ustaz. Hafiz Al-Ghifari. حاضر أستاذ. Rama Rifki Fahreza. Hadir Ustaz. Ahmad Rizki Fauzi. Hadir Ustaz. Fadil Adha. Hadir Ustaz. Azam Zuhdi. Hadir Ustaz. Rizki Alfiando. Hadir Ustaz. Burhanuddin Aziz. Tariq. Hadir Tariq Ustaz. Rahmat. Helmi Zainu Al-Abbad. Hadir Helmi hadir. Agung Gunawan. Hadir Agung Gunawan. Lutfan Hatta. لطفا حاضر أستاذ. Krishna. Hadir Ustaz. Sanggurdin. Hadir ya Ustaz. Adam Ahmad. Hadir Ustaz. Ada Ahmad Muzaki Izzuddin. Hadir Ustaz. Ikhlasul Huda. Muhammad Ikhlasul Huda. Hadir Ustaz. Muhammad Zahran. Hadir Ustaz. Muhammad Zulfikri. Hadir Ustaz. Muhammad Rifki Rahmadianto. Hadir Ustaz. Amir Nahad. Hadir Ustaz Amir. Haris Abdillah. Hadir Ustaz. Zaki Al-Faras. Zaki Al-Faras. Rafri Arya Putra. Hadir Ustaz. KGS Muhammad. Hadir Ustaz KGS. Umair. Hadir Ustaz. Hadir. Amin Riyandi. Hadir Ustaz. Abdurrahman Sajid. Hadir Ustaz. Muhammad Siddiq Ar-Rashid. Hadir Ustaz. Fadil Al-Haq. Nurul Ikhlas. Abal Yazid. Hadir Ustaz. Ivan. Hadir Ustaz. Kevin. Hadir Ustaz. Hafazah. Hadir Ustaz. Abdul Khaliq. Hadir Ustaz. Hudzaifah Ibnu Ahmad. Hadir Ustaz. Haidar Ilyasa. Hadir Ustaz. Baihaqi Rahman. Hadir. Rafif. Rafif. Haddad Zainal. Hadir Ustaz. Muhammad Ikhwal. Muhammad Ikhwal. Zahirul Alim. Hadir Ustaz. Muhammad Akbar. Akbar Rauf. Hadir Ustaz. Bahi Arbi. Hadir Ustaz. Fadli Maulana Ismail. Fadli Maulana Ismail. Muhammad Iqbal. Hadir. Afanda David. Hadir Ustaz. Mifa. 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 Nah, nah. Dias. Dias Dias. hadir. Hadir. Iqbal. Iqbal. Alvin Syahri Ramadhani. Hadir Ustaz. Ahmad Sabil Qardillah. Hadir Ustaz. Dimas Satrio. Dimas Satrio. Muhammad Rafiq. Hadir. Naufal Ahmad. Hadir. Dibyan Syah. Hadir. Humam Mujahid. Hadir. Izzuddin. Hadir. Muhammad Sadam. Muhammad Sadam. Hasan Abi Abdillah. Hadir Ustaz. Muhammad Firman. Hadir. Imam Fakhri. Imam Fakhri.